E deo ingarugateka e hurikina malala, igabia e tuna bakovi ya madiva. Ere aviri luhoi tora ia yuka mange velu, bari bola ni mahuri bakaroro. Mona, riala kupogateka e hurikiri luhoi torea e Isu Kristo. Pololilo nani deo, a buki wa i wakalango hita na nuvirei ne Isu Kristo. E hurikiri wakatubu ni remai ya husi. A video ia ni bole tala na buk e Lukasi gerea. Bakovi dangi Teopilus, agere puru kamumu anuvirei ne Isu, gogia, golohoka bona, imugoli angava olongo pali. Na tahuna e Kaiser Augustus i matakare o Rom, Herod i matakare o Judea, e deo irudua ngelo bona e Gabriel, gelakena sirulo tara na tange Nazaret, arana sirula ia e Maria. Lakea e Gabriel itakia. Maria, nagani mangenge, e deo ingaru ni rata kamumu yoe, olongo balai, ngane baro singu, baro podea koma bakovi, obunua ge Isu. Paliao au ke grigigu gebele na vai na wakoma. Aganu kripripi barai walai wumu, ani torane deo pulo meliliu barai kautagu yoe, lakea akoma baro podea bara ningale tune deo. Agari kia wona yuka mage lobo. Muri e Maria ilago gare sike o Judea, ge gosia Elizabeth, ia tare singo. Elizabeth. Maria. Edeo irata kamumu hateka yo ene hurikia ngatavine lobo. Edeo irata kamumu hateka itumu baropodea. Na tahuna alongo ni tagui womu e tugu na tamundigu wiwi kiriko. Ahategu ikaburke bakovidagi. Awiwi hateka na bure nau. Rabri kori mule yau. E hurkilobo bararitaki yau. Ne deo irata kamumu hateka yau. Na tahuna ia e Kaiser Augustus ibakuku e huriki rigiga mule mai a bubutangan iria, rigigere puru araniria. על כל התושבים באזור הגליל ובחבל יהודה להתפקד, איש איש בעיר הולדתו. Lake Yosef iga mule o Judea na tangan ingale Bethlehem. Iga mule lokobonga turane Maria. Rugugere puru arane rua. Abuguna e Maria ni bikari bona. Arogo na mosi ibo no pali. Lake rumahita na roho na sipsip. Na rodo ia e hurika bakovi rimande plovavo na tanga. Rimatakari kabuna sipsip. Ibele bakaturutu ne ria ngane angelo ne bakudangi. Lakiani parane deo iparai ria. Rimangenge. Mona na bubutangane David, avrige kori mule mua ni poda, ia e Kristo abakovi dagi. Lake rinunu lake o Bethlehem. Rimataya Yosef e Maria turana koma ni bakamahita na murina maknikani na sipsip. Ribakalongo ang abanagelo itakiri abona. E Maria ilugo ikando ang abanga iruna gatena. Muri na pravi polotolu ni pala kulina koma, ruhunua e Yesu. Muri tolakeo Yerusalem. Na tahuna ye amba kovitari mande bonga, arane Simeon. Agano kripi-kripi bakalongoa yuka mange mate mungane Kristo nge balai. Bakovidagi, yau avora womu, ngane o taprake yau gamate na nibalemu. Abuguna amaki o tamugoli nau wona gebele, ibele pali. Ngane amasia pali na matagu, aviri orudu vilia ge kori muleme. E Deo ge gamai marua. Na tahuna Yosepe Maria rurata lobo a narona vinara ne bakuidangi taki toka mnilakeo Galilea na tangani to e Nazaret. Na tahuna Yesu itahoka pidera vulo aploni rua tolakeo Yerusalem nagamuna ni pangipolo. Na tahuna gabi lombo e tamana kinana ruga mule na tanga. Rupagaluwe Yesu tailaho trani ria. Pale Yesu mande mule vonga o Yerusalem. Ruga mule si ke tambo Yerusalem rugu matakane avonga. Ilomba pravitolu rumatavisiana tabeke na roho ne Deo. Imande trani guri kamari ni vara ilonga ni taniria. Inana ria nangava. Eur kilombo ri longoanga vana ri trutu vona alago kanga vona. Amakangava ikoli ni ria. Otugu, inawai ora tamabonga Maria. Mrilo hole gelai vomuna ni matakana yo. Nawai muru matakana yau. Kama muru logo kone naga madena roho ne tata. Muri Ivano turani rua to puru o Nazaret. E Yesu korurike, alago kanga bona imbele dangi. E Deo ibibi bona. E gurika bakube ngatavine ria ranga ringa rua. Ani mande ne Yesu na malala. A video yea ni boletala na velenga kamumu ne Yesu Kristo e Lukas i Gerea. Na tahuna Kaiser Tiberius i matakari pali na pidera hulo aploni lima e Pontius Pilato i matakari o Judea. Herod i matakari o Galilea. E Anas e Caiaphas rua priste dagi. Na tahuna yea ani tane Deo i valai ne Yohanes na tahuna i mande na tabeking eki. Lake Yohanes i laho lai na makatanga tabukoi na naru e Jordan i wara i huriki. Mupulo bilone mua. Nigi wagilolo. Lake Deo nge puga buroka narogale ne mua. Hosi. Esaya. A prophet iwakalongo maya. Alogona viringale dagina tabeke ingeki itamaya. Mupelekado andala ne bakovidagi. Mupelekado andala gelago bona ge kiripiripi. Mukelitangua maka maloku. Mukelitarida maka lolo. Amaka kupona. Mukando amakandala marogorogo rigi kiripiripi. Mukabitangua gini kolu-kolu ke bila. Muri egurika bakowi angatavine na malala. Bari masia naro endeonge kori mule gita bona. Mua tuna mata, ere taki mua mukuga bona rongo bane deo. Pali mi ara migiratea. A wiri, itagoka a warikia irua, gegabia tara na wiri ibala a warikia. Awiri tagoka makinikani gegabiranga na wiri yuka. Abakovi ni bola takis inanea. Pali kita bakovi ni bola takis. Ara sigiratea? Mubole kunana takes ni taki mua bona mkubole. Pali mia. Ara migiratea. Nagani bukamangenge guriki rigigabe amoni ne mua. Nagani kau burigi tabule buriki nangaba. Mumaru bona moni ni kona mua bona. Rayo e, yo abrigo kore mule mia. Yawa baglolo mua na naru kunana. Palaviri tara ita bukoi gebalai igao gate kanau. Yau yukama bakowi kamumu ga punga buroke a mota na baga polo bona. Na taguna ibalai bari baglolo mua na ganu kripripi na kanono. Bari palikalipide urika bakowi kamumu a bakowi gale. Bari bole uriki a bakowi kamumu geruria na tanga kamumu. Bale urika bakowi gale bari borokiri geria na kanono. Lake Yohanes ibagiloloa Yesu. Muri akanu kripi-kripi ipuru balai mga balu ito kalangan ni Yesu. Muri alohona viri ita balai melina hunu ita maya. Yoe etugu agategu, abibibi gateka bomu. Yesu ibakatubu alego bona nataguna itago kapi deira bultolu. Ipea naro Yordan, agano kripripi lagotora turana. Itulila iya na tabekingeki. Na tabekingeki aganitu itonia na praba irabulubwa. Nataguna iya e Yesu ipremo makinikani, lakei vitolo. E Satani takia. Ge yo tune deo, o takia ke doia, ge mapulo ge manga bret. Angaba negere puru na gineri maya. Abakobi kwa mange maguru na maknikane kunana. Muri aganitu itulia rusikena lolo. Ibakasiria bona makatanga lobo na malala. Gabalo kaburi ke yau. Baragabi bom omatakari atanga lobonga. Obolea bagituanga neria. Abuguna makatanga nga nigabi lobo nao. Lake yau baragabi nawiria angaru. Angaba nigere puru na gineri maya. Kaburikia bako vidagi abure bom. Ora mai kunane. Muri aganitu itulitambua e Yesu wakapesilangeana mapana roho ne deo o Yerusalem. Geyo itune deo oto. Angaba nigere puru na ginere itamaya. Edeo bari rudu e gurika gelo bona, rimatakari yoe, ritangari yoe. Rigi bole rike yoe na limaneria menge pada bagamu akedo. Angaba nigere puru na ginere maya. Nahana itoni ambako vidagi abure bom. Muri lake o Nazaret na tangay kururi ke bona. Aharo. Aharo. Na praba ni malo ilake na roho na baponga ne deo. Imanga naro irata bakaroro. Lake anigambi bona puhuna hinere ne Isaiah prophet. Panunang bako bidagi mande turangu. Abuguna ibulaki yau gabakalonga belenga kamumu neguru kamatasia. Eruru yau gabakalonga iguru kiridili na babi pagi pagetala. Gabakamatapare guru kakepa gakure guru kiri dertahale. Gapukatala ngabani guru kibona para bele pale. Embako bidagi ekore mule guru kangate bona. Tabakena ginere ngai bele mugole mona na taguna mulongo yawa gia. Ay, ito tamira bakowiya. Ah, abakobli kori mule kunale karea ngabanga. Mugole gateka, murimam baramutamaya. Milongo yo rata makani kasiri ngao Kapernaum. Palingano rata kwa na tanga boma maka makinga. Imugoli, a profeta guru kina tanga bona yuko mara gimatakilale. Na ngabanga, e Yesu bakalonge huriki ne ia aviri korimule huriki. Pale huriki ya Nazaret yukamari luhuia. Lake atangaringi koperange na gali. Pali e Yesu ilago polo-polo na kurkuneria Ivano. Mure Yesu ipuro Kapernaum atanga tara na tabekene Galilea. Na tahuna ia e hurika bakovi orom rimtakari e Israel. Pale hurika Israel ripasimata bona viri ge korimuleria ge balai. Ripagaluguya tange korimuleria ne hurika Rom. E Yesu inanea tahodari tara, e Simon Petrus. Otugutale aga ge pasi polo popote. Ani ngaru bom. Ria la kupogateke gurukiri bele ni longoa Yesu gebara. Lake imande puru nanga ibararia. Bakowe la ruru sikina rogonen deo rugu basileki. Pariseo rua bakowe nimbola takis. Pariseo ipesi basileki maya. Deo nau kaburike yoya buguna yawa ukama manga urika bakowe ranga rirablaka viri ripanaga maki riratana rogale rimole. Yawa ukama manga rabakowea rabakowe nimbola takis. Ya peremu blaka rua na makadu itaku. Kabe bala ni kambi bomu. Pal rabakowe nimbola takis ipesi basi. Yukamai matasike na hunu, idodo kateka bona, ahini ya bakovi hale. Maru kateka itamaya, deo nau, dodo yao ya bakovi hale. Takimua, endei punga broka na rogale na bakovi nimbola takis. Palra pariseo ya yuka. Abuguna area viri bibiri ke mule ia, endeo mbare baka kirokoa. Pali area viri baka kirokoa mule ia, endeo mbare kaburikia. Orepori nagini utu, orupurua buko bomu, olakaba manu. Bakovi dagi, mirua buko na rodo iwano ipalala hini, pali mingopu. Pali garu tabua buko, abuguno takau garua. Yakob, Yohanes! Jacob, Yohanes, muru bore balai, muru kori Mateu, malaviriri. Riba kabunu anganga, rupopote rubu mabubu. Na tahuna Petrus imasia maki bele maya itamaya. Bakovi dagi, oga nau, yawa bakovi gale. Nagani mangenge, ngane baru tule urka bakovi rigi balai nau. Mulung tota ngabangu, mubalai nau, mugumbola ni maguri mukuli. Umtakanea yang bakovi daging ane, natahuni mande kaba-kaba. Munggale nga natahuni mande tabukoi. Muga tara narugal ni mua. Gelobo ni luwe gal ni mua. Muga mula kene bakovi dagi. Abuguna bari dodo mo punga brokan naro hale mo. Murata mabonga. Armu mande mu wale mu. Mu bibi. Ibalai ngane. Muri e Yarius am takari na roho na baponga ne Deo ibalai. Yesu, okori mule tugu angatavine. Iye tugu krikeri kunana. Yesu, dodo yau. Iye sirula kunana. Igiloa popote ge mate. Yarius, etumi mate pali. Yesu, Nagani baka pai tambua marina nibara. Nagani mangenge. Oluwoi tora yau e tumu bara imaguri tabu. Nataguna Yesu ibele na ruma ne Jairus, ikoi ne hurukilombo urgidili na ruma. Itulikunana Petrus, e Yohanes, e Jacob, turana e kinana e tamana sirula i mate. Nagani galogo. Asirula yu kamay mate, imagita kunana. Koma. Pesirike. Urubakania. Akane bakalongo tarabiri na maki bele koe. Muri e Isu i masia bakohini bola takis, arana e Levi, i mamande na roho na takis. Omuri nao. Na pravatara e Isu sike na lolo ge basileki. Lake basileki mabonga ne deo na rodo. Nagatelanga i gale balai bona i hurika murimuri bona. I bulaki a bakovi ala ravulu a plonirua. I galeria apostolo. E Simon e Isu ibunua e Petrus. E Tarina e Andreas. E Jacob. E Johannes. E Filipus. E Bartolomeus, e Mateus aranatare Levi. E Tomás, e Jacob tune Alpius, E Simon ne gale asilot. E Judas tune Jacob. E Judas Iskariot rabiri gabi e Yesu ne guri kapile. Muri e Yesu takiria itamaya. Mo guri kamatasia mubibi, endeo bari matakari mua. Mo guri ki mubi tolongane mubibi, muri bamu maru. Mo guri ki mutangi ngane mubibi, muri mbramu nongo. E guri ki mbari tepu mua, riloko pile mua, rigarogi mua. Abuguna muro matu nambakovi. Ose guri ke tubune ria, rira tamabonge guri ka propet. Mubibi ga teka, abuguna endeo bari kunandagi mua mel na hunu. Abakovi na magala tara, ibole na matasia tara amuni lobo bona. Tolu, iwa, ilima, ipoltara, polorua, ilobo ngane. Ay, awaira. Mo guri ki abiri na magala, endeo ge plikado mua. Abuguna mumbole pala ni mande kamu mune mua. Imanga, ikoi getaoka magala. Mo guri ki munongo ngane, endeo ge plikado mua. Muri mbramu galogo, mutangi. Mo guri ki ni kaburi ke mbala ngane, endeo ge plikado mua. Ose tubune ria reta mabonga ne guri ka anita mina propet. Pali mua guri ki munongo ngane, taki mua. Mongare guri ka pile ne mua. Murata kamume guri kiri tepu mua. Murata kamume guri kiri garoge mua. Mubasileki ne guri kiri ratagale mua. Abritara ge yubio nangaremu. Tabalage ge ubi tabio nangaremu tara. Abritara ge bola barikia bomu, nagani bakotukua. Okambi tambu bona pandirodo bomu tara. Okambi yani guri kiri nonga maki bomu. Abrege bole bomu tara maki. Nagani takia nge kambi mule. Ara naro ngare guri kiri girta brigi yoe bona, yoe tara orata. Muam baramu ngaru kunane guri kiri ngaru mua. Erenge kaburi ke mua. Egur ke bakovi gale ria rangari ngaru e guri kiri ngaru ria. Muam baramu rata kamu kunane e guri kiri rata kamu mua. Erenge kaburi ke mua. Egur ke bakovi gale ria ranga rata mabonga. Ai, inawai padoya. Ah, inawai taturana angatabine gale. Langaru mua mugungare guru kapile ne mua. Murata kamu muria. Natakuna mugambi ne ria maki nagani takiri ri gambi mule. Murata mabonga mapane mua barindangi kateka. Baramue guru ke tunende opolo meliliu. Abuguni rata kamume guru kiri bole lupa maki e guru kiri hale. Mundonde guriki mangen deo tamane mua indode guriki. Yesu, okori mule mia. Nagani pilikanda biri, lake ndeo yukamange pilikando mua. Nagani gega beritara, mange gege yo ndeo. Mulugo pila naro hale ne guriki, ndeo tarambare logo pila naro hale ne mua. Murama naro kate balala, lake ndeo tarambare kate balala, ikamba maki ne mua. Anaro tabrige turamu, ndeo tarambare tabrigi yo ebona. Bakovi kepa, yukamange tulia bakovi kepa. Bari toni ni tulia, irua brango rumburu purna logo. Nabau masia naro hale kiroko ne turamu. Walau matake pabona naro hale dagi bom. Yesu, bakovi dagi, ningaru yoe. Ge bibira ngatavine ivakaruru yoe poda yoe. Ehuri kiri bibi, ehuri kiri longan tanendeo ri murumanga bana. Angaru ni logoka wonara bakowiya. Raba kowiya. Iya wirgi korimuligita. A pariseo tara itakia Yesu gekani turana. Lake Yesu ilokobonga imade na dede. Tugu, murupage talangane. Murubano mururigi. Rako mangaru ngaru balaniri. Angata binegale tara ibalai. Arai ngaru. Natagune Simon imasia makibele iluho imaya. Arabakowiya, geya propet, bari logoka wonara ngatabini nungua, angatabine nabai. Rangatabine ya, angatabine gale. Simon, atau ka ngababom, bako bela ruaru bola moni, bako tarai bola kendo silva, irabulu mule ma murine mbela kalima, abri tarai mbole irabulu lima, rua brango ruka mondi rugu koli, ake taki rua na geru ngu koli. Erene ruange ngaru katekea mtakar na tava. Yawa luguyara bako wikupa muni bole. Ani tami mugoli. Ranga tabine yao masia, ya balai na rumah bomu, palio uka mao, ambi nawa narung ka bagilola bakangu. Balanga tabine ya, bagilola bakangu na lugana, iraba bakangu na buna. Yo uka mao tanggu yau, balanga tabine ya inguru mabonga bakangu na tahuna dilikoya. Yo uka mao birangi guna nimbiri, balanga tabine ya, nguru langana bakangu mangisipa. Palingane ka takiyoy, naro kali bone kupo, peli apunga buroki. Abu bone ngaru kateka yau, abrini punga buroka naro kali kiroko bona. Ani ngaru bone kiroko kunana. Ya punga buroka naro kali bom. Ani lugoi bomu ibaka magurio. Yau. Ah. Hai, yere mugoli tangge puku buroka naro kali ni guru. Muri ya Yesu ilaho lai na makatanga. Ibakalonga belenga kamumu nagar kiangan deo. Eurika apostolo bona rilaho turana. Eurika tabine Yesu korimule ria nahan itu nagilanga ria ranga rilaho turana. E Maria Magdala, e Yohana grigine kusa, rekuse matakari arumane Herod. E Susana, turane gurika ngatabine ranga rituore Yesu, turane gurika mumuri bona. Herod irudilia e Yones pali na babi. Abuna itakatea Herod na hini prangi tambu wone grigine tarina. Egurika murumurin e Yones hilake na babi. Riba kalongoa bona makilobo e Yesu irata. Yeo nain egurikiri pagital na tanga rikalogoa pura na beri mate. Abiri mate ako mamadiba na haburi. Na tahuna abako bidagi imasia haburi idodoa. Inugua apodana riau itamaya. Riau ngane atakiyoe opesirike. Lakei maderike ibuka tubunita, muria Yesu gabi muliane kinana. Murunanea, ia kunana, abiri ende utakenge ruruvilia. O, mikitaba beritara. Bako bidagi. Lakea ruvano runanea. Mariniwara. E Yones iruru Maria miriginana yoe. Yoe kunana viri e deo itakia ge rudu bilia o migidavea aviritara. Muru bakalongo Yones. Euru ka kepa rimata para. Euru ka beu rilao tambo. Uru kiri mata yau paliu kamari boru ende omber takamure. Tata, ubako yau. Eguriki na tangalobo ribalai ma ia. Amasiangane Riba popo, lakea itakiria na nitabakakika. Bako bitara ilake nagania i wara butu nabit. Na taguni borolaya butu nabit, rangi burupur nandala, lakea ni lagolangan eria. Rangi kanipu akan dirobo, rangi burupur na kendo. Na taguni koruri ke malai, abuguna malalai kere. Abutu nabit rangi burupur na ini rako bona barakau. Lakea barakau rako tago. Pali ranga butu nabit timburlanga na malala kamumu. Rikorurike ribua riwakabela kaneneria irabulu mule mamuri ne blakatako. Marina bara. Ine wata wakakikene guriki. Edewi hamba ni loko kanga ni mua. Nguloko kabona maki kapiloko na karikianga nendeo. Pale gurikiranga tabaka kikaneria na gere ngilongo kilala. Plegona ni bakika yai maya. Abutu nabit imangan tanendeo. Abutuna rimburu purunandala rimange guri kiri longa ngaba. Muri balaya khani tu penakotala ngaba nakateneria. Yukamari logo itora. Yukamari mbole anima guri bakaroro. Maka abutuna bit timborulanga na kendo rimange guri kiri longan tanendeo ribibini logo itora. Palukamari ngarung gedil nakateneria. Reramana praba pote kunana. Pala prabani to nimbele riboru. Maka butuna bit riboru langa nagni rako namprakau rimange guri kiri longa ngaba. Pali rimurimai nani ngarune ria kunana. Rilogole gelai nani mandene ria na mahala na bagetua. Lake putukari ria nani bakabele na kanene ria. Maka butuna witi mboru langa na malala kamumu rimange guri kabakobi kamumu. Rilongan tanendeo riruna katene ria. Nataguna rilogo tata na ngaba rigatenono. Bari bakambela kanene ria kupo. Ukamasi namia mandura muri singgi kaptanggua. Mandura barasi bakataborea. Lakerea beri walai bari masia hini palala. Arabu lombo ni retaka pilogo berani bakalongo lai murima. Amaki ni rugulolo bari bele kabakaba. Ere beri longo kilala ngaba berani kami tambon rang. Abri ukamai longo kilala ngaba palra ngaba ilugo itai longo kilala berani boleh mule bona. Imabonga mulugo ikamuma ngaba mulongo. Yesu e kinamu e tarimu mairi pesi polbabo ring aruni matayo. Enana taringu mai e guru kirilongan tanendeo rimurmanga bana. Na prabatara e Yesu itura e hurika murimuri tamaya. Sivano sigila kena tabeke na dari lomutara. Lake ririke na garibano. Ataguna ribore lokobonga e Yesu mahita. Eguriki amuri-muri ribango e Yesu rigalidag. Bakobidagi. Agai popotege mabubu, parasi pasiri. Lake Isu ipesirike itagate avilu adare nagaru gupori. Lake ipasipuru atayaba imalilo adare. Iwaya ni lugo ni mua. Egurika murimuri rimangenge ringapa lake ribanana. Erea barea itakavilu adari rulongo totoa rupasipuru. Ribele natabeke ne Gerasa natabeke tarana dari lomu e Galilea. Natahune Yesu ipangerakananga imasia bakobitara idili vonaganitu. Isu. Tune deo polo meliliu. Arago rate anau. Anana tora yoe. Naganira tapile yau. Ere ramu e. Aragu e tara. Bako bidagi. Minana tora yoe. Nakani rudumia megi lakia na lobi marangeo. Orudumia megi dili na kabuna boronga. Nakaniga! Egurika ganitu ripanggitala na bakubi ribano ridili na makaboro. Muri akabuna boro rinunu ranga na gali ritona dari lomu ripasiri. Lake gurika matakari na boro riga rigale da giritamaya. Owano! Owano ngane! Yo ambakobi na malulu! Oga koya! Opesirika owano! Oga ngane! Ngane abakowi yea itawanga itakie Yesu. Angaru ni lago turamu. Iwaya ginola kia bona, bararamai kunala yoi. Oga mula kena tanga bomo bakalongo guriki bona maki kamumu gate kai deo ira tabri hioi bona. Muri e Yesu ituli e gurika murmuri bona ribana uri lakena tanga dagi ni gale e Betsaida. Ale guriki rilongoa hini e Yesu lakia bona lakeri muri bona. E Yesu itaguiria ibararia nagari kiangane deo. Ibakatawanga guriki rigiloa. Na malunga liu, e gurika apostolo bona, ritakia Yesu ritamaya. Bakovidagi, otake guri kirgivano, rigilakena makatanga tabukoi, rigi matakana makinikani, amurina ni magita, yuka makinikani koya. E gurika bakovi rimande bonga, riala rangale lima. Mugambe niria ranga matnikani. Pali mita hoka kunana bereti lima amani rua. Muri e Yesu ibolerika bereti lima amani rua. Imatarike na hunu ikaburukea e deo. Deo, bakovidagi, kaburike yoe bona amakinikaninga. E urikilombo rikane rimaru. Muri ritahoni na kulopi rahulu aploni rua akalavana matnikani. Na pravatara e Yesu basileki kikeri. E gurika murmuri bona ribalai lake Yesu nanaria. Reguri kirilu go yao giao ere. E gurikiranga ritakiyoe tayo Yones amarina ni vagilolo. Pale gurikiranga ritakiyoe tayo Elisa. Pale gurikiranga ritakiyoe tayo a profetu gositara i maguri mule tabu. Palimua, mulugo yao giao ere. Yoe e Kristo, e Deo irudu wala yoe. Nakani bakalongo tarabiri, yawa tunang bakobi barabola ni mandigi kupo. Eguriki barai mariko yao, rera blak yao, muri na prabe tolu, bara pesirike mule na matenga. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ere ni muang gerema yao. Bako bidagi. Yang arni muribum. Pali gaban taru ga taru lupuro kabunau. Bakobi lego nakania, pali lego matagege. Yuka mai karya ge lego nakariki yang nendeo. Ere abri ngaru ni muri nau. Ge logo pila ni ngaru bona. Ge kalwa kai tabala bala gerema yao. Eguri kiri gataro yao. Nebona ni kori mula kulineria. Braribelu. Pali guri kiri mate, abuguna rira yao, barari bola ni maguri bakaroro. Gerabri tau ka magala lombo na malala, pali gebelu iya. Erebri marugu nau, ya tu namba kubi, bara marugu bona tahuna balai namba gitu nau. Taki mugoli mua, gerangane mua ramu pesi koya, tukamamu gumate ma, bara mu masia hari kiangan endeo. From its Muri e Yesu ituli e Petrus, e Yohanes, e Yakob, risike na lolo rigi basileki. Na tahuna Yesu basileki, amatana i mapulo, i matatebi. Abarkia bone para hidimanga vila i maravila. Abakobi ala rua e Moses e Elisa, rubele bakaturutu turana bagitu anagunu, ruta turane Yesu, to watabone Yesu gemate o Yerusalem. E Petrus ita tabulo-bulo itamaya. Bakobidagi, kamumugateka mete valai, mete gegaya kape getolu, ne vomu tara, ne Moses tara, ne Elisa tara. Alogo na viritara ingale tala na guno. Ia etugu, abulakia pali, mulongo maya angabana. Yuko mato bakalongo laibo na maki to matai, to mangulukari kunana. Natahuna ripuru pali na lolo, abakubitara ingalea. Marini wara, ngaru yo engo kori mule tunga bakowi amadiva. Nana tora pale gurika muri-muri bomu. Targi kori mulea pale rikeri. Mo gurikina taguna mona, yukumamu lugoi torea ndeo, anarone mui gale. Gena bai, gahateno no mabonga ni ndaba mua, mungu lugoi tora yao. Tulibulia ketum. Lake Isu itakatea ganitu, ikorimulea riau. Ai, itabaga pali, kamugateka. Natangatara Isu ibasiliki. Natahuni basiliki lobo, laka murmuri bo natara itakia. Bako oto mia na ni basiliki. Imanga yone si towe hurika muri-muri bona. Nataguna mu basiliki, mutamaya. Tata, mingaro e guri kiri kitongaramu. Are kianga bomu gebalai. Ambi ni mia maknikani na prava bakaroro. Punga broka na rohale ni mia. Manga hini mi punga broke na rohale ni guri kilobo. Rera tahale mia bona. Nagea mingi dili na ni toni. Munana maki, lake deo bari habi ni mua. Mumutakana maki, lake deo bari kori mua mumbole. Mudutulidi, endeo bari talia ginembi, baramundili. Ehuri kiri nana maki, bari ribole. Ehuri kiri mutakana maki, barari mutabisi. Ehuri kiri tutulidi, barari dili. Erene mua genana manu ge kane tunang ge hamba mata bona. Pale tunang ge ngarakio ge hamba baneko bona. Mua guru kamba kubigale. Pale mu matakari kamu mume guru ke tune mua. Tamane gita melna hunu kamu muliu. Pale na bai. Mulugue yukamange hamba hanu kripripi ne guru kiri nanea. Atakia ni baka kikaya. Abuguna yukamamu ngaru mungu. Lolenggelai bona akinani amaki mungurodo. Ani mande kona malala nagani lugo ikunanea makini kani amakini rondo. Mumatama kakadirobo yukamari varo yukamari mirio kilala. Riuka rogo ni rukandola makini kani endewa kani ria. Muaranga endewa mbare bakani mua. Abuguna ingaru kateka mua na makakani robo. Naro ni lugo ilenge, yukamange koriyo ngoma huri malako. Yoya uka ni tora ni ratena maki kiroko maya. Palinagani logo lege lai bona makamakiranga. Mumataya guru mandenga, yukamari lego kilala, yukamari ragi kilala barikia. Palataki mua, aguru mandengari bagetu keke gateka, rikamu mugateka nam bagetuane Solomon. Edewa kabageta guru mandenga, ritambuli popote kunana muri rimate. Muaranga, endeo bari waka bagetu mua. Bagetuane mua, bari kamu gateka nam bagetua na hurumande. Muka ni lugoi, baramu taoka ni lugoi kiroko. Baramu takia kaya ge malipurike, ge bano ge pes nandari, lake ambari longo toto. Muri e Yesu taki e gurika muri-muri bona i tamaya. Ani toni na rambu hale bari bele. Palere gurika bakowi ri kabore guriki. Endeo bari tapileria. Kamu nigi topi na lokoni ria kedo dagi. Nigi bro purira na utu. Nageri gyo kabor tamura ngabri. Agare kianga ni mangara, manga butuna maste di barua bakobi na kania bona. Koruri ki dagi manga kai. Maka kadirobo ri bebe balai rigaya nune ria na rahana. Mumasiarata mbakobi balai. Inavai mukani muninu turana e guriki a bakovi iri bola takes. Amari ni rata narogale. Yawa balai, au kamanga gale guriki ri luhoi tari narokamumu rigi pula beloneria. Abalai ka gale guriki ri narogale rigi pula beloneria. O turuwe tabo hari kiangane deo. Migilongo. Nahani mangenge. Tamane mo ibibi ni kambi mua hari kianga bona. Muamba mahala ni mone hurika matasia. Lake mbara mutao ka mahala melna kunu. Mahala melna kunu yukamangi matutu. Yukamangi belu. Mahala na biri tambul na malala. Bari kue kunene makina malala. Mahala na biri tambuli na hunu. Bari luhue kunene makina hunu. Muri e Yesu i masianga tavine taravonga i rata pileagan itu na pide i ravulu apolone i polotulu. Ngatavine, ngani lomba gilanga bom. Mumasia, Mumasia. Itawaga, ikamuhateka. Muhuli hateka, atawaga pali. Ngani akabrike deo. Pali amatakari na rogo na waponga deo, imanjigia gaten. Yawa gilota baka hateka, akabrike deo. Aparaba ipolotara aparaba nalego. Mubalai koya nigi kori mule mua na gilanga na paraba na. Pali na paraba ni malo mumande kunana. Mugur kabako na taminga. Na paraba ni malo mupunga broka mota Nikola bulumakawona. Muri mubakaninu. Ranga tabine ya, ye hamone Abraham. Irata pile satana pinde irabula ploni polotolu. Palege na bai. Yukamani kori na paraba ni malo. E Yesu wakatubu ni laho baso, abako vidagi tara na lotu inanea. Yo amarina ni barakamu. Arang karate aga bola ni maguru bakaroro. Nabao taki ya kamumu. Endeo kunane kamumu. Olo kabona ngabanga. Nahani mole. Nahani ramblaka beri. Nahani panago. Nahani kau beri tabula beri na ngaba. Tongoe tamamo ikinam. Abinara lombo nga murimai. Abakatubu na tahuna kiroko bona. Makitara uka maura te ama. Okamba makilombo bomu ne urika matasia. Barota oka magara na hunu. Muro murina. Ilega lohona. Abuna itahoka magala ikupo. Imandiga teka na bakobi na magala gedil na karekiangan nendeo. Kameli kerin dilan dupina kabato. Mabonga. Bakobi na magala yukumang gedil na karekiangan nendeo. Palere brike bola ni maguri bakaroro. Maki kere urika bakobi. Endeo kunana ikara gerata. Garika ge balaya karekiangan nendeo. Na tahuna karekiangan nendeo ge balai. Yukamange balai turana ni bakasir. Yuka tarabiri ge takia bele pali koya o bele pali laki. Abuguna karekiangan nendeo bele pali nemo. Muri baramungaru kateka ni masia tunam bakobi. Pali yukamamu gu masia. Na tahuna bile marabila. Yoka palala kunu lombo mu masia. Mabonga kunana na tahuna tunam bakobi kamule balai. Baramu matakilalean. Pali munga eguri kilombo mona regi tepua e bola ni mandigi kupo. Aguna manalam baru lobo. Paliuka tara binara ne deo gibelu. Euruka profeta gare gosi ringaru gateka ni mataya maki mu matai ngane. Paliuka mari matai. Ringaru gateka ni longa maki mu longo ngane. Paliuka mari longo. Aramaki garate gabol ni mahuri wakaroro. Rangaba negere puruna binara itana bai. Ongaru edeo, ongaru na hatemu, na hanumu, na nitora, na niluho iwu mulobo. Ongaru e turamu imanga kini ongaru mule yoe. Okoli kamumu, rota mabonga, baro makuru bakaroro. Ere turagu. Genaga eurika bakobo Rome. Ambako bitari pe Yerusalem lago puro Yeriko. Pale urika panago, rila kabuana ndala, ri panaga maki lobo bona, ri ubia, ri taprakia bonga, gemate. A prista tara lago muri balai. Nataguni masia ambako biya itambuli mabonga nandala, lago pololele bona, ibano. Muri, ambako bitara na kambu ne libai balai. Iye tara ilago pololele bona, ibano. Mura ambako bitara o Samaria ilago puru balai. Imasia indodoa. Kai karia karena lembo. Muri bakamandena donki, mbolela kena roko na mosi, matakaria. Na praba muri, igamba moni na takona roko itakia. Matakaria koya, muri nga kamule balai tambu, nga kona yoy. Erene towo luguya geye turana rabakobi ya irata pile hurika panaho. E turana rabri dodoa. Iyo tara. Orota kamume guri kilobo. E guri ka koma rigi balai nau. Abuguna akare kiangan endeo ne bone guri kera gulunga. Taki mugoli mua. Ere abri ngaro edeo ge mange guri ka koma nga. Bari dili na kare kiangan endeo. Ere bako bitabula ni mua lobo. Iyo kunana biri beri munga ni mua. Ere biri kiroko ni mua. Iya kunana bari dage ni mua. Natahuna ilago lokobonga, ibele tabuko yo Yeriko. Abako bitara akepa, mamade nandaka nandala. Inonongi amaki neguriki. Oi, aramaki ibele ngane. Ere polo. E Yesu Nazareti polo ngane. Isu. Isu. Isu, Isu, tune David, dodo yao. Arau ngaruang karatea. Bako widagi, angaru ni matapara. O matapara, o tabanga ngane, abuguna o luwoi tora yao. Amatapara ngane. Ikamu muga teka, amata parangan. Akaburi ke deo. E Yesu ilalago sike o Yerusalem, ilago dili na makatanga, iwaray huriki. Bakubidagi, wakasiria ne mianda la muholi. Otowo mia na hakianga nendeo. Natanga e Yeriko, ambakubitare mande honga, arane Sakius. Ia ambakubina magala, ingaro ni Masia Yesu, palikeri ni Masia abune kapogateka. Lake inunumunga nadala, irike nakai, ge mande honga ge matai kamumua ya Yesu. Sakius, opuru balai malabriri, monanga mande turamu na rumah bomu. Na rumah nau? Hai, ireke lakia na rumah bona. Igurikia bako wini bole atakisa pana. Gaberu na nanguna gerua makilombo nau. Ata beke natara gagabi ni gurika matasia, gurika tamiria gus ya panaga makiniria. Gakuli belaka watabu. Hai, yuka mama siya go istara ko ni bora take siya bumla mum. Mone ndei kore mule guri kina rumah ya. Abu guna raba kobi ya, ia tara hamune Abraham. Ya tu namba kobi, abalai ga matakane guri kiri belu, ga kore mule ria. Mulongo. Ngane singgisi ke Yerusalem. Laki amaki lombe guri ka propet, rigere puru birigi maya tu namba kobi, bari bele muholi. Berani gambi ya nalimane guri ka bakobi, yukamari ya Yuda. Bari padi kedea, rira tagalea, rika petagoa, rigo tua, muri bara rira blakia, muri na parabe tulu, bari pesiri ketam. E Isu itakilo boani tawakaki kaye, muri lakolo koponga o Yerusalem. Ibalai tabuko ingane o Yerusalem, e gurika muri-muri lobo, ribibi bona. Sigi kabur kiara hari ki balai narana bako bidaga. Sigi wiwi wona tune David. Sigi wiwi wona de omeli la wunu. Lake gurika pariseo ranga, rari lago torane guriki, rita kie Yesu, rita maya. O take gurika muri-muri bumu, nagere kita kira ngabanga. Taki mua, riam bari ngabarubu, maka kedo ngambari galetala. Na tahuna e Yesu bele tabukoya o Yerusalem, imasia tanga i dodoa. Mo gurika bakobe Yerusalem, baramu logo kanau, baramu mande nani walemu. Pali ukamamu mata kilala yau. Muri ma, e gurika pile bari pesi halu mua. Regi keliri ke kadolu malala na nure. Laki bari page polo nure, reta pile tanga, rera belaki mua. Bari bela makinga, abuguna, yukamamu mata kilaka bona, parabi balai pale deo, tange kori mule mua. E Yesu idili na rohone deo o Yerusalem. Arohone deo i bele manga roho ni bagambi ni bakona maki. Yuka mai manga roho ni basile kitabu. Taku, irua, itolu, iwa, ilima, polotara, polorua, polotolu, polowa, irabula, irabula poloni taku, irabula poloni dua, irabula poloni tolu, irabula poloni wa, irabula poloni lima, irabula poloni polorua, irabula poloni polotolu, irabula poloni polowa. Anita nendeo itamaya. Arogo nau, nebo nani basileki. Wali mua mupuloi manga rogo nani penago. Omo, ilake mama kasip-sip nau, bari lilingan. Kale hur katakari, kale hur katakari. Na tahuna egurika priste dangi, amarina vinara, bakui dangi, rilongoa maki e Isu irata polilo na rone deo. Rimata kana dala rigira blake Isu bona. Pali yukomari matavisia tara dala. Ring mangenge guriki, abubu guriki lombo ringaru katekea angavane Isu. Lake rirudo ranga viri, rigita milalo ni murine Isu. Rigi matanonoa, gerata ranga ngavagale. Bara rita kitala ni Pilato. אולי הצדק איתו. זה הזמן לנסות את האיש הזה. Na tahuna e Yesu mande polilo na roho ne Deo, imasia gavuru matasia iru puru ato e irua. Taki mugoli mua, agaburi matasia ya, ikabi dagi kateka ne guru kabakobi na mahala nga. Guru kabakobi na mahala, rikabi kunana makiri ukaleko bona. Palranga tabini matasia ya, ikabi loba makitaoka. O bakalongo mia, o bole vaya ni tora orata makinga. E ere itaki yoe orata. Gana nataro mua. Natagune yonesi bagilole guriki. Endeo itakia ngeratea o yuka. Tuku tanawai. Paratu taki e deo itakia, bare inana tarua inawai uka matulu goi torea, Yones. Baratu takia ni luwe na bakobi, e guriki bari pari tarua na kedo. Abuguna ri luwe Yones, a propet. Yuka mamiri logoka. Paliau tara, au kamanga bakalongo mua bona ere gamba ni tora nau. Muri e Isu itakiria bona ni tabakaki kaiea. Bako betare ratea gania, lake gabene guru kabako biranga regile ko taro bona. Muri banu i gabai. Nataguni rara kanina wine, irudua bora bona ilake ne guru kabakobi nile gonge bole ranga wine. Paliri ubia, ritono mule gamule tabula. Muri rudu tambua tarabora. Paliri ubi tabua, ritono mulea. Lakia tahona gani inana mulea. Aranga ratea ngane. Garu dua tungga gategu. Barari tonggoa. Natagune urka bakubi nilego rimasie tunai balai ritamaya. Retu nambari bola murine tamana. Bolea gania. Igira balakia. Barasi bolea gania natagune tamani mate. Lakia ribur kita letu na rira belakia. Muluhoi nabia atau nagania. Gereta nabai ria ngane. Bari balai ira balake guru kabako winga. Boleh mulia gania na wine. Kambi polo tambuane guru kabako wirang. Palang abani gere puru na ginere itamaya. Akedo e guru kamari ni gaya ruma riluhue tai gale riburukia ngana kendo kamumu ni gaya langa ruma bona. E guru kirim boru langa na kendo ya, barari bola puranga. Na tahuna kendo ya ge boru tahora bakovi, bari rabalakia. Marina ni wara, milogo kabumu, yoyo tamuhuli, o wara guriki na maki muhuli, o rata naro pelplupu ni guriki lombo, o wara kunana na narone ni deo, i murimaya angaba muhuli. Sigigambi atakis ne kaiser o geyuk. Muba kasire nau taramoni. Aganu nere arani rei tabuli bona. Kaiser! Muhambi ne Kaiser, amaki ne Kaiser. Muhambi ne Deo, amaki ne Deo. Pali murku poli na vai ngani. Agabu na breti yuka isi belengani. Na paraba ye atuna susip barani raplaki. Debo nani gambi na gambu nani pangepol. Angaru ni kani turani muan na hambu nani pangepolo, munga ni yaunga bola ni mandigi. Au kamanga kani tamu bona hambu ya. Murima na tahuna plengo na hambu ya, gebele na karekiangan nendeo, barakani tamu bona. Muri e Yesu i bole rikea kikena vain, e kaburkea deo bona. Kaburke yoe, bako vidagi. Ogabi ni mia wainia. Mumbola kikena wainia mubaberu. Abuguna takimua, au kamanga ninu tambu bona kanena wainia, gegarena na taguna garekiangan nendeo, gebelai. Muri e Yesu i bole rikea bret, kaburke deo bona. Kaburike yoe, o deo bakovidagi, o habene mia ambretia. Rabretia bobogu, agabia ge kori mule mua, murota mabonga bakaroro, muluhoi mule yao. Awainia, akile-kile na ngaba dagi karaba, endeong kerata turane guriki. Angaba dagi karaba yea, gabakatoria nandaragu. Radaragu ge tua tala, ge kori mule mua. Palitara ni mua, mande turangu, bari gambi yao na limane urika pile. Abuguna bari bele nau, ge manga gini nigere purugosi. Pale deo ge pilikadora bakobia. Lake gurika apostolo ribanana bona ere ineria, geratea rabu ya. Erea beri ngaru ni munga ne mua, ge manga beri kiroko ne mua. Abri ngaru ni matakari, ge manga bora ne mua. Erea beri dagi, abri mande nan dede, o abora i hamba makinikani. Abri mande nan dede dagi. Bali yawa balai, amande turane mua, ge yawa bora ne mua. Mua kunane guru kimu mande turangu, yuka mamu gataro yau, na tahuna tagoka ni toni. Lake gabi ne mua garikianga, imange tate gabi nawa garikianga. Muri baramukani turangu na garikianga nau. Mumande nanggula gariki, mupilikande gurika kabu na Israel, yala rabula poloni rua. Bakovidagi, erege gabi yo na pile? Simon, olongo. Esatani nana palendeong getoni mua. Pali yawa basileki pali buomu na geango logo pile yau. Muri na tahuna wamule balai tambu nau. Otuhore uruka turamuri gi pesi tora tabu. Bakovidagi, paradili turamu na bawi, gamate turamu. Petrus, munga na kureko getangi barama, barona na robia blakatolu. Nataguna rundutala mua, mulako pani bola kole kopa, abaka polo, mumbalarang amaki. Iyuka. Palingane, ere viri tauka kole kopa, kulopi, ge bole. Ere viri uka bainat, ge kona, abuguna ni tanendeu tamaya. Ritak yau ta yau turane gurka bakowi hale. Makilobo ni gere brigi ma yau gibele muhuli. Bakowi dagi. Mitau ka banati rua. Pale mumbole. Rika priste dangi amari na vinara rim takana dala rigira blakia Isu. Lakesa tani diline Judas Iskariot ilongo ge gabia na limane ria e Isu. E Isu ipeatanga isike na lolo e oliva imanga ginira tabakaroro. E gurika murmuri bona ribano turana. Mubasile kinagea mungudili na nitoni. E gurika pariseo rikone Judas namoni silva irabultulu. E gabia neria Isu. Ngane Isu iloho kabona itabukoya prava ge mate na murine hite gurika bakowi kale. Lakei Vasiliki. Tata. Yoe barongaru. Korimule yau wonani mandigi dagi tagabolea. Palinagani murimani ngaru nau. Amurumani ngaruwum. Muri angelo tare bele balai na hunu itu horia. E Isu igataka ni madihi dangi lake Vasiliki tora. Amabidia ipori na kulina imanga dara. Isisi puru na malala. Na tahune Vasiliki lobo iga mule maya murmuri bona imatairi ari mahita. Inabai mu magita. Mugadong. Mu Vasiliki na ke mugudili na niton. Judas. Inabayo ngurua tunamba ko kapia na limane uri kapile. Bako bidagi. Ongaru mtegere blakiri na bainat. Nani ratea naroya? Muri paduya talinga na bakowi ikamu mutabu. Muruta mga ya bakowi hale mu balai turana bainat alebo. Mali turani muna paraba lombo na roko nendeo. Pali kamamu lokabo yao. Pali ngani paraba nemua. Paraba nani tora na ubo. Ngane gurika murmuri bona ri mangenge ri gataroa. Mula kabua. Sila kabuloboa Isu. Muri ri turari lakea na rumah na priste dagi. Pali e Petrusi muri gosi bona. Utagaria. E gurika nunggu mageto ri turari dilia na matana rumah. Ri padikedea ritakia ta ia hariki ne gurika Yuda. Mumasnya warikia na hariki. O bako vidagi, o kori mulemia. E Petrus e ma de igua kanono. Aboronga tawinetara i balai matanonoa. Rabakovia ia tari turane Isu. Matavine, iau yuka malago kavona bakovia. E hurika bakovi ritagarie Isu, ripadikedea. Ni hurika bora bomu. Ibaira berita kita ya garigi, nabani lagu pile. Amba kovitara matanonoe Petrus. Ioi tara o turaniria. Bakovi, iau yuka maturaniria. Muri loba kilala itaku. Ibalai tamu tara bakovi, itakini gau maya. Mugoli gateka, rabakobe ya, aturana. Abuguna ia bakobo Galilea. Ohakoya! Bakovi, iau yuka malogo kavona mako takia. E Isu matagenge, matanonoe Petrus. Lake Petrus ilongo wisia ngaba itakia e bakudagi baroko. Muga na kureko getangi barama, baronana rohu yao belakatulu. Muri Petrus igatala itangi gateka. אדון, אנו מתחננים בפניך, עשה בנו כרצונך ולפי סמכותך האלוהית. אתה, אשר מחלת לאבותינו, שמרדו בדברך, אתה, אשר זעמת עליהם, אך לא השמדת אותם, ברוב אהבתך עליהם, ולמען בריתך ונאמנותך. אתה שמרת אותם. Rikaptagua matana, lake ritakia. Otakebri ubioe, erei. Pale rei ge ubioe ngane. Ilobo, ilobo. Muturari lake de urka bako bidagiri mapopo. Pesi, wano. Ipalalangana gini, lake urka preste dangi, amari na vinara, ribalai ribapopo, riginane Isu. Ge yoya viri ge kori mule vuriki, o bakalongo miangane. Berapa kalongo mua? Yuka mamu ngulongo mayaku. Pali moranga, baranana mua, yuka mamu ngutaratoto. Pali popote ngana tunampak powi ge mande na limana kanena nendeo tuhaka. Rai mabonga, ioi tu nendeo. Angabara mutakia pali. Ai, itagalen deo rabakovia. Ere tabu sigilongoa, angaba silongoa pali won. Angaba silongoa pali bona itakia. Sigi tuli lakene Pilato. Mugoli, mugoli, tuli lakene Pilato. Muri ripesirike riturari lakene Pilato. Arang aba mu kawurige bona bakovia. Rabakovia irata narogale. Mi masia bakovia itami hita gurika Yuda. Yau yukama matavisia bontara rabu galen geratea. Itaki hita nagesi giga batakisne Kaiser. Itakia taia gariki, taia Kristo, rabire deo ibulakia. Hariki? Rayo yo agariki ne brika Yuda. Angabaro takia pali. Rabakovia, itawe guriki ni ratatugare, iwa katubua o Galilea, iwa lalikwe. Galilea? Ia mbako Galilea? Imabunga masie Herod, ngane imande koyo Yerusalem. Muturaria nge lakene Herod. Nataguna Herod masie Yesu, ibibigateka. Abuguna ilongo pale anubrene Yesu, ipasimata ni masia, gerata ni bakasiri. Tabaka ngane, angaru ni matayoe. Imugolo rata makini wakasiri. Angaru ni matai ani wakasiri. Oratea tara ni wakasiri gamasia. Bakuvidagi. Itame gurika bakubi angatavine. Itakia tai agariki. Rabakobi agariki. Ha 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 ha. Lake Herode padikedea Yesu. O bakovidagi o. Mulagu kamumua. Uturari gamulele Pilato. Ia matakari koya. Ramba kubie yukamai rate tara makigale nge mate buna. Palingane nga langu kunenea muri nga tonoa gebano. Kemanga arabumu na gabu yea. Obole talea na babi tara bakovi. Ombole talea e Barabas. Pali orabalakia Yesu. Lake Pilato irudua ni gigotu. Pali ringale kiningau bone Yesu nigi paditata. Ringale dagi gateka. Lake Pilati longo. Iba kapagitale Barabas, rani rudili na bawi na hini iba ubi, irablaka viri. Pali ramaya ni ngaru ni ria, irudue Yesu ninggira balaka. Ha! Ha! Pesitala! Mu malelega! Mu pesitala! Mu pesitala! Mu malelega! Mu pesitala nandala! Pesirike! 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 Yoe, eri aramu. Yau, esimolo sirene. O kalogo pulo kai tabla bala bona. Muga. Muga. Hamule. Mupesitala nandala. Eguriki ala kupokateka ri lago muri ne Yesu. Egurka ngatabi ne ranga ri dua muri bona. Boko dagi mitaring yoe oninu ninu. Mogurika ngatabi ne Yerusalem. Nagini taring yau. Mutaringi mule mua. Mutaringi tune mua. Eguriki rata mabonga na kai gareka. Arari rata galea kai munai. Edeoge korioe migi basileki bomu. Pesi koeke, munga mua. Mumunga. Mulagolo kobonga. Mubano, mumunga mua, mumunga, olagongan. Ripadi tate Yesu bonga na kai tabalabala. Aba kobigale ala rua, rua ranga ni paditata na kai tabalabala. Itabore na kanena tara, itabore na maurina tara. Imuri maya ngawane gurika propet rikamung babona usi. Mupaga pipi. Mupuga buroka mota. Tata, punga naro galineria. Yuko mari logo kabona makiri rata. Egurika matakari ripadike Isu. Ikori muli vrikiranga, ngane ke kori muli. Egurikiri lago polo ripadike ritamaya. Muholi, geyo vrige kori mule buriki, o kori mule yoike, o purgole na kaita blavala. Mumasia, abarikia nagariki. Hei, nenau, me. Nenau, ya ngarua. Yuka, nahani repea, tege barangi bona. Egurika nugu mageto, riregi bona tarari. Abri bare mulangi, bare bola barikiane Isu. Yawa mulangi. Ah, yo mulangi balake. Negere polo meli na kaita bala angabanga. Rawiri agariki negurika Yuda. Egurika nugu mageto, ria ranga ripadike. Geyo agariki negurika Yuda, okori mule yoe. Rigabi bona bain wangoleng gini. Yoi Kristo. Okori yoe. Imurio. Kori Maria. Rayoe. Yukoma mangengene deo. Tarua bakubigale. Palia. Yukoma iratea taranaro gale. Yesu. Na taguna o lakea nagari kianga vomu. O lugo iau. Taki muholi yoe. Mona baro mande turangu. Na paradiso. Na kurugaro aubo ikaptagua malala. Ivano igarena na kidala itulu na malunga. Lord, sign. Akala dagi na rogo Deo imabida ibalerua. Tata. Ahabia. Nalimamu. Ahanugu. Muri mate. Natahuna ubuna nungu maheto imasia makibele. Ikavurke Deo itamaya. Muholi gateka. Ramba kovia yuka maira tetara rambuhale. Ayuda tara arana Yosef atanga bone Arimatea. Ia bakuhini kanda ngava. Yuka mai ngaro milone huriki ilego turani ria. Rirablake Yesu. Ilakene Pilato itakia bona pudane Yesu ngetanua. E Pilato ilongo. Ngani malunga liu. Aprabani malo barai tubu natahuna agaro irolo. Ehurka ngatabine rari balayo Galilea turane Yesu, rimuri ni Yosef, rimasia bambe. Rimasia ni bakatabuli nabaya podane Yesu. Raparaba ia praba ni kisipura maki na praba ni malo. Siwano. Praba ni malo itabukoi. Muri ribano riratapuru adibiri mangisipa. Pali riramaya binara rimalo na praba ni malo. Nakatelanga poko-poko na mungana parawa na makadu, egurika ngatabine ribola mangisipa, ribolela kena babe. Natahuna ribele, rimasia kedo ni kuleburoki na matanang babe. Ridili polilo, yukama rimasia podane Yesu. Rili lugoi biliga lai, abakubi ala rua ruroda barkia para hidi-hidi, rubele bakaturutu, rupesi tabukoi neria. Inawaimu matakanang bakubi mahuri na tangana huri kirimate, ipesirike pali na matenga, muluhuya ngava itakimua wono Galilea, itakimua atuna bakubi barani gabi ne hurika bakubi gali, ripadita tena kaita balabala, muri na parabai tolu barai mahuri mule. Muri rilongo bisi ang abane Yesu, rinunu, ribakalongo gurika apostolo. Ay, mulongo, nataguna mibele, akedo ni kule talapal, laki amindil na babe, palapoda ni Yesu, yuk may tabul tabul. Ay, apoda na yuka bonga. Muri agelo ala rua rubele bakaturutu, ruparahate kamanga bila, laki arutamaya, inawai mu matakana bakobi mahuri, namurine huri kirimate. Pale gurika apostolo, rilugoy tanga batabulok nana. Imugoli kateka, apodane bakuvidagi ukamay tabuli na babe. Imugoli kateka. Ngane Petrus ipesirike, Enono lakia na babe. Muri e Isu ibele na muri-muri bona ala rua. Malawiri kunana, ruga mule rupa kalongo e huriki ruta maya. Muli gateka, e bakudagi pesirike mule nani mate. Iba kasiria ne Simon. Ruta bobana ni tuiri, lake Isu ibele ne ria. Ani balemu ne mua. Inabai mu turutu. Inabai mu logo bilikalai. Mo matali mangu abagangu. Iau kunana. Munungu kilingangu. Aganitu yuka bombona atugana ngemanga nau. Murugo ikando na taguna turane muarira. Taka makini gere puru birigi ma yau bari bele. Ranga balombo ni gere puru na binarane Moses na ginere ne urka propet na linge. Angaba ni gere puru ni take Kristo ge bola ni mandi taro. Muri na prabe tulu ge pesirike mule na matenga. Mubuka tumbo Yerusalem. Mubara na tanga lombam na malala. Angaba ne gurikiri ge pula belo niria. Lakende onge punga broka na rogale niria. Mu kunana mu mataya makamakinga. Yang garundu bilia kanu pripripi. Ritaki mu abono gose tata. Pali mundawa taro Yerusalem. Gegarena na taguna mumbola ni tora nendeo. Muri tuliria lakia Betani. Natanguna ribele honga. Itotorika limana. Iwakabagitu ria. Muri ni boleh sike na hulu. Endeong gera takamu mumua. Gemtakari mua. Ani tora lobo na hunu na malala ni hambi nao. Mabonga muwan. Buwa kalonge guriki lobo na malala regira mayau. Buwa hilolo ria narane tamana. Ne tuna naganu pripripi. Mutobo ria regilongo tota ngaba lomba hambi ni mua. Imuguli gateta. Kalako turani mua na para bakaroro. Kegarena nani lombo na malala. E Yesu ni paritata na kai tabala-bala. Muri na parawa itolu ipesiri kitabu na matenga. Mona imahuri. Ababe rai tabuli bona muga apodana. Ngane tabuli tabula. E Yesu ingaru golaho turana. Ia kunana itamai. Yawa viria bakamahuri mule huriki. Agamba ni mahuri ne huriki. Abrilu goi tora yau i mate. Bari mahuri tabu. Apida i 2000 ilake pali. E Yesu pesirike na matenga. Mona ita babana ni mahuri. Arana idagi ateka ne huriki abakowi dagi lobo na malala. Anitora bona idagi ateka ne huriki lobo na malala. E huriki a presiden, e huriki a prime minister, e huriki a gavana, e huriki a bakowi na lokokanga, e huriki a bakowi na lotu. Irata lego neria rimate lobo pali. Yuka mani lugo itabu. Pali e Yesu Kristo yuka mage mate. Re Yesu anarona itebiliu ne huriki lobo. Arabu e kinana ipodea itebi na nipoda ne huriki lobo. Anitane deo iwakalongo hita ne Maria yuka ma imagita turana bakovi e wakabele e Yesu. Animade ne Yesu koya na malala itebi na nimade ne hita. Anitora ne deo itabuli bona. Anarona ikripiripi kunana. Iyuka ma iratea taranaro hale. Irata makani bakasiri dagi. Abinara wona itebi na binara ne huriki lobo. Ibara na rabu ni bangaru. Ni logo pile arabu hale. Na ni mahuri karaba ne huriki ranga ringaru geia bakobi dagi neria. Na tanga lobo ni bara belenga kamumu wona. E huriki ripula biloneria. Rimade kamumu ane. Rilogo kabona na bae rimade koya na malala. Ani matena itebi na ni mate ne hita. Osi na pida 2000 ipolo pali e deo awure na hunu irudu bilia Yesu e tuna madiwa. E mate na murne hita. E bole ani madihi na rabu hale ne hita. I mate ge kori mule yoe. Ani mahuri mule na matenga bona itebi. Na tahuna i mate muri na parabetolu i mahuri mule. Osi yuka tarawiri ge mahuri mule na matenga. Arabu e Yesu ni poda bona, ani madena, ani matena, ani mahuri mule bona ribakasiri e Yesu ye tune deo. Abakowi ni kori mule huriki lobo. Ingaru golaho turana, ingaru ni puga woroki anaro hale womu. Ingaru ni gabi ani tora womu golaho malamala na matane deo. Olongo angawane Yesu. Mu huriki malula tuane mua, mumbola ni mandigi, mubalai na unga kamba ni malo ni mua. Yawa dala, yawa ni mugoli, yawa ni mahuri. E huriki ringaru ni lakene tata, regi balai taro nao. Ani tane deo itamaya, hita lobo sirata naro hale, lakia sikeri ni made turane deo. Mapana naro hale amatenga. Palia deo ihabitabula ne hita ni mahuri wakaroro. Abuhuna Yesu Kristo, abakobidagi ne hita, imate ikori mule hita. Na tahuna Yesu imate, ibolia ni madihi na rabu hale bumu. Ngane Yesu idawa gedili na hatemu, e matakari yoe. Mulongo ya pesi polbabo atutulidi. Abrilo nga wangu talia kinembi baredili. Utakia e Yesu gedili na hatemu, e puga buroki anaro hale womu. Ge matakari yoe, abuhuna imate ni puga buroki anaro hale womu. Bara rata mabonga, e Yesu bara ingaru yoe, ipuga buroki anaro hale womu. Igabi ani mahuri wakaroro womu. Yoe bara ongaru ge mabonga, lugo itorea edeo, owasileki, lakea Yesu baridili na hatemu. Yao ga basileki taro, olongo kunana ke. Yesu bakobidagi angaru yoe. Akaburu ke yoe wona hini o mate na kai tablabala na naro hale nau. Angaru yoe go kori mule yau, go matakari yau. O matakaria ni laho nau. Kori yau garamai anaro o ngaru garamai ya. Imuhuli. Rawasileki ya ke kamumuno hatemu. Wasileki muri nau ngane. Yesu bakobidagi angaru yoe. Kaburi ke yoe bona hini o mate na kaitaulabala na naro hale nau. Angaru yoe go kori mule yau. Go matakari yau. O matakaria ni laho nau. Kori yau garamai anaro ongaru garamai ya. Imuholi. Ngane o basileki pali, o luhoi torea e deo. Takia e Yesu ge matakari animade bumu. Ngane o lohoka wona imuholi hateka e Yesu dili pali na hatemu. Abuhuna itamuholi geratea. Imuholi hateka e deo ipuga boroki pali anaro hale bumu. Ngane yoe e tune deo. O tahoka animahuri bakaroro. Ngane o taturane Yesu na parava lobo, o basileki, o gia ni tana na parava lobo. Lakea bara o lohoka wona e rei adala ingaru yoe goramaya. O wapopo wakaroro turane hurikiranga ri ingarua e deo, ri laho turana. O luhoi wakaroro anita muholi e deo itaki hita wona. Yau kamanga logo pile mua, gamande wakaroro turane mua. Gegarena nani lobona malala.